El sol se hundía en el horizonte como una herida abierta, tiñendo el lago de un rojo furioso que parecía sangrar sobre las colinas de Tarragona. Mi amigo Enrique me había arrastrado hasta esa casa familiar en las afueras, jurando que sería el escape perfecto de la asfixiante Barcelona. Pero en ese instante, mientras el agua lamía la orilla con un susurro acusador, su hermano Tomás emergió de las sombras del porche, con los ojos ardiendo de un secreto que me partió el alma en dos. Enrique no lo sabe, murmuró él, su voz ronca como el viento del Ebro. Pero tú y yo. Esto no puede seguir siendo un sueño. Me llamo Javier. Y en aquellos días de verano del 2024, creía que mi vida era un tapiz de rutinas cómodas, un trabajo anodino en una galería de arte en el barrio gótico. Noches de tapas con amigos que fingían no notar mi soledad. Y un armario que solo abría en la oscuridad de mi piso en el Raval. Enrique era mi ancla. Mi hermano de elecciones. El tipo que me había sacado de la depresión tras la ruptura con mi ex. Ese cabrón infiel que me dejó con el corazón hecho trizas y una cuenta de terapia que aún me perseguía. Vámonos a la casa del lago. ¿Javi? Me dijo una tarde en la Rambla, con esa sonrisa suya que iluminaba como el sol de la Costa Daurada. Mi familia la tiene abandonada desde que mi madre se fue a Valencia. Será como en los viejos tiempos, vino, guitarra y cero dramas. Mentira piadosa. Los dramas nos esperaban agazapados en las raíces de los olivos centenarios. Llegamos un viernes al atardecer. El coche alquilado traqueteando por las carreteras secundarias que serpentean entre Tarragona y el delta del Ebro. Enrique conducía cantando flamenco improvisado. Su voz desafinada pero llena de vida. Mientras yo fingía dormir para no confesarle el nudo en el estómago. No era solo el viaje, era la anticipación de la soledad compartida. Ese espacio donde las confesiones brotan como vino de una barrica rota. La casa era un relicto modernista, con azulejos catalanes agrietados y un porche que crujía bajo el peso de recuerdos ajenos. Bienvenidos, cabrones, gritó Enrique al bajar del coche, descargando las bolsas de provisiones como si fuéramos conquistadores. Pero entonces apareció Tomás, saliendo de la nada como un fantasma del Medeserrado. Alto, con la piel curtida por años de trabajo en el puerto de Tarragona. Y esos ojos verdes que heredó de no sé qué antepasado vasco. Llevaba una camisa blanca arremangada, manchada de tierra, y una sonrisa que no llegaba a sus labios. Hermano, dijo, abrazando a Enrique con fuerza. Pero su mirada se clavó en mí como un anzuelo. Y tú debes ser Javier. He oído tanto. Aquella noche, mientras Enrique preparaba una paella improvisada en la cocina oxidada, arroz quemado y gambas del supermercado de Reus, Tomás y yo nos quedamos solos en el porche, bebiendo cava de una botella sin etiqueta. El lago se extendía ante nosotros. Un espejo negro salpicado de estrellas tempranas. Y el aire olía a jazmín salvaje y salitre del mar cercano. Hablamos de tonterías al principio, del Barça que no levantaba cabeza. De las fiestas de la Merced que nos perdimos. De cómo Tarragona seguía siendo ese rincón olvidado donde el tiempo se detiene. Pero sus palabras se volvieron afiladas, como las rocas de la Costa Dorada. Enrique siempre ha sido el sol, dijo, girando el vaso en su mano callosa. Yo soy la sombra, el que se queda atrás, cargando con lo que él no ve.
No supe qué responder, algo en su tono me erizó la piel. Un eco de mi propia invisibilidad. Aquel primer encuentro fue como un roce accidental, inocente, pero cargado de promesas rotas. Los días siguientes se deslizaron como el agua del lago. Perezosos y traicioneros. Por las mañanas. Enrique me arrastraba a nadar, su risa resonaba mientras chapoteábamos, salpicándonos como niños en la playa de Arrabasada. Mira, Javi. Soy un delfín catalán. Bromeaba. Y yo reía. Pero mi mente vagaba hacia Tomás, que se levantaba al alba para trabajar en el huerto familiar, tomates maduros, higos que chorreaban jugo dulce. Lo espiaba desde la ventana. Su silueta recortada contra el sol naciente. Y me preguntaba por qué un hombre como él, de 35 años, con arrugas prematuras en la frente, parecía llevar el peso de un pecado mortal. Enrique no hablaba mucho de su familia, solo que su madre había muerto joven. Su padre era un marinero ausente. Y Tomás, el mayor, había sacrificado su juventud para mantenerlos a flote. Es un santo. Pero amargado, decía Enrique con un guiño. No le hagas caso si te sermonea sobre la vida. Pero Tomás no sermoneaba. En cambio, me buscaba en los momentos robados, una cerveza compartida al mediodía. Cuando Enrique dormía la siesta, un paseo por los senderos de olivos al atardecer, donde el viento traía ecos de cantes hondos desde algún pueblo lejano. Fue en uno de esos paseos donde el primer secreto se filtró como humo. Estábamos sentados en una piedra musgosa, el lago a nuestros pies, y él sacó un cigarrillo liado a mano. ¿Sabes, Javier?, dijo exhalando. Yo también perdí a alguien. No como tú. Con un cabrón que te deja por una tía. Yo lo perdí porque era yo. Sus palabras colgaron en el aire, densas como la niebla del amanecer. Lo miré. Y en sus ojos vi el abismo, un amor prohibido, enterrado en los años de su adolescencia en esa misma casa, con un chico del pueblo que se fue a Madrid y nunca volvió. Era mi primera vez. Mi todo, confesó. Y cuando se fue, me juré no volver a sentir. Mi corazón latió con fuerza, reconocí ese dolor. El mío propio, multiplicado por la vergüenza de una sociedad que aún susurraba maricón en las tabernas de Tarragona. Extendí la mano, rozando la suya. Y él no se apartó. Fue el comienzo de algo frágil, como un puente de cuerdas sobre el Ebro en tormenta. Aquella noche, la tensión se enredó como las parras en la pérgola. Enrique notó algo, quizá mi distracción, o la forma en que Tomás me miraba durante la cena, con una intensidad que hacía crujir el silencio. Estáis muy callados. Dijo, sirviendo más vino. Su voz teñida de esa alegría forzada que usaba para tapar grietas. Brindamos por los veranos eternos. Pero el aire estaba cargado de electricidad, como antes de una gota fría en la Tarragones. Después, cuando Enrique se retiró a su habitación con una novela de Vázquez Montalbán, Tomás me siguió al porche. La luna bañaba el lago en plata. Y él se acercó tanto que sentí su aliento, cálido y con sabor a anís. No puedo parar de pensarte, murmuró. Y sus labios rozaron los míos en un beso que sabía a sal y a prohibición.
Fue como ahogarse en el mar, dulce. Asfixiante. Inevitable. Nuestras manos exploraron en la oscuridad. Torpes al principio. Luego urgentes. Como si el mundo se acabara con el alba. Pero en medio de ese éxtasis, oí un crujido en la grava. Enrique. De pie en la puerta. Con los ojos vidriosos de incredulidad y rabia. ¡Hijos de puta!, gritó. Y el lago pareció tragarse su voz en un eco sordo. El silencio que siguió fue peor que cualquier tormenta. Enrique se encerró en su habitación. El portazo resonando como un trueno en las colinas. Tomás se apartó de mí como si quemara, murmurando excusas sobre un error. Un puto error. Me quedé solo en el porche. El beso aún latiendo en mis labios. El corazón hecho un nudo de culpa y deseo. ¿Cómo había pasado? Enrique. Mi amigo de años. El que me había visto llorar por noches enteras. Ahora me veía como un traidor. ¿Y Tomás? Dios. Tomás era un torbellino de contradicciones, el hombre fuerte que ocultaba un alma rota. Un secreto que ahora nos ataba a los tres en una red de mentiras. Intenté dormir. Pero el lago susurraba acusaciones. Y soñé con ahogarme en sus aguas negras. Arrastrado por corrientes de arrepentimiento. Al día siguiente. El sol salió implacable. Como si el universo se burlara de nuestra miseria. Enrique emergió de su habitación pálido. Con ojeras que lo envejecían 10 años. No me miró, se sirvió café en silencio y anunció: me voy a Tarragona ciudad. Tengo que ver a unos amigos. Su voz era un filo. Cortante como el viento del siroco. Tomás. Que había pasado la noche en el huerto evitando nuestros ojos. Murmuró algo sobre quedarse a arreglar el tejado. Y yo. El intruso. El catalizador de esta ruina. Me ofrecía conducir a Enrique. El trayecto fue un infierno de kilómetros mudos. La radio escupía saetas de flamenco que solo amplificaban el vacío. Finalmente. En un semáforo cerca de la catedral. Explotó. Eres mi mejor amigo. Javi. ¿Cómo pudiste? Con mi hermano. Joder. Él es. Él es tóxico. Siempre lo ha sido. Desde que éramos críos. Me ha jodido la vida. Sus palabras me golpearon como puñetazos, no era solo celos. Era una herida antigua. Un resentimiento que Enrique había enterrado bajo capas de hermandad fingida. Me contó entonces el secreto que Tomás me había ocultado, años atrás. Tomás había sido el responsable de una pelea que dejó a Enrique herido. Una noche de borrachera en la fiesta de Sant Jordi donde Tomás, celoso de la atención que su hermano recibía, lo empujó por unas escaleras. Me rompió la pierna. Javi. Y nunca se disculpó. Solo desapareció en su culpa. De vuelta en la casa. Encontré a Tomás esperándome en el muelle del lago. Con una caña de pescar en la mano como si nada hubiera pasado. Pero sus ojos lo delataban, rojos. Hinchados. Se lo has contado todo. ¿Verdad? Dijo. Sin preámbulos. Negué con la cabeza. Pero él rió amargamente. Un sonido que me heló la sangre. No hace falta. Conozco a Enrique. Siempre victimizándose.
Entonces, en un arrebato que aún me quema el recuerdo, me confesó su propia verdad, no era solo el amor perdido de su juventud. Tomás había estado casado brevemente con una mujer del pueblo para curar su orientación. Un matrimonio que terminó en divorcio escandaloso y rumores que lo persiguieron como perros rabiosos. Pensé que eras diferente, me dijo, acercándose. Alguien que viera más allá de las sombras. Intenté consolarlo. Pero el beso que siguió fue desesperado. Un bálsamo envenenado. Sin embargo, el idilio se rompió cuando oí el motor del coche de Enrique regresando antes de tiempo. Esta vez, no hubo gritos, solo una confrontación fría. En la cocina, con el olor a paella rancia flotando como un fantasma. Dime que no es lo que pienso, espetó Enrique, señalándonos a Tomás y a mí. Que nos apartamos como culpables. Tomás. Por primera vez. No huyó. Se plantó frente a su hermano. Los hombros cuadrados. Es exactamente lo que piensas. Y lo siento, Enrique. Pero no por ti. Por no haberte dicho antes que Javier me hace sentir vivo. Las palabras cayeron como bombas, Enrique palideció. Traicionado no solo por mí, sino por el lazo fraternal que creía indestructible. Eres un egoísta de mierda, le gritó. Siempre robándome lo que quiero. Primero la herencia de papá. Ahora a mi amigo. La discusión escaló. Platos volando. Verdades salpicando como sangre, Tomás admitió su culpa en la pelea de juventud. Un acto de celos por el favoritismo de su madre, Enrique confesó su propio secreto. Un amor no correspondido por un compañero de universidad que lo dejó destrozado. Haciendo que viera en mí un reflejo de esa pérdida. Yo. Testigo mudo. Sentía el peso de mi propia cobardía, había encendido esta hoguera por un deseo egoísta. Ignorando las grietas en sus almas. La noche cayó sobre la casa como un manto de plomo. El lago un testigo indiferente que reflejaba las estrellas rotas en su superficie. Enrique se marchó de nuevo. Esta vez a casa de unos primos en Salou. Dejando un portazo que hizo temblar las vigas. No vuelvas sin mí. ¿Javi? Me advirtió. Su voz quebrada por el llanto contenido. Oh, elige, él o yo. Tomás y yo nos quedamos solos. El aire espeso con el aroma de la tormenta inminente. Caminamos hasta el muelle. Descalzos sobre la madera astillada. Y nos sentamos con las piernas colgando sobre el agua negra. Esto es una locura. Susurré. Mi mano entrelazada con la suya. Áspera y cálida. Él asintió. Pero no la soltó. En esta familia. La locura es lo único que nos une. Respondió. Y me contó más, como su madre. En su lecho de muerte. Le había confesado su propio secreto, un amorío con una vecina durante la dictadura. Silenciado por el miedo al Franco que aún acechaba en las sombras de Tarragona. Somos una estirpe de fantasmas. Javier. Amores que no se nombran. Culpas que se heredan. Aquellos días solos fueron un paréntesis febril. Un romance robado al tiempo. Por las mañanas. Tomás me enseñaba el huerto, cómo podar los olivos con respeto. Como si cada corte fuera una oración a la tierra catalana. Sus manos sobre las mías. Guiándome.
Despertaban en mí un hambre que iba más allá de la piel, un anhelo de raíces. De pertenecer a algo más grande que mi piso vacío en Barcelona. Hicimos el amor en la siesta. En la habitación que olía a lavanda seca. Nuestros cuerpos entrelazados como las raíces bajo el suelo. Era tierno y salvaje a partes iguales, sus besos con sabor a mar. Mis dedos trazando las cicatrices en su espalda. Reliquias de peleas portuarias y noches de rabia contenida. «Te quiero», me dijo una tarde. Mientras el sol filtraba a través de las persianas. Y yo creí en él. En nosotros. Ignorando la voz que susurraba traición desde el fondo de mi mente. Pero los secretos, como el vino viejo, fermentan y explotan. Una mañana, mientras Tomás estaba en el pueblo comprando pan en la panadería de la Plaza de la Font, recibí una llamada de Enrique. Su voz era un hilo tenso. «He hablado con papá». Me contó todo sobre Tomás. No es solo el divorcio. Javi, Está enfermo. El mundo se inclinó. Tomás tenía un tumor. Diagnosticado hacía meses. Oculto bajo capas de negación y orgullo macho. No se lo digas. Suplicó Enrique. Quiere manejarlo solo. Como siempre. Pero tú. Tú lo estás matando con esto. ¿Y si se va sin decir adiós? Colgué. El teléfono ardiendo en mi palma. Y cuando Tomás regresó con la bolsa crujiente de ensaimadas. Lo confronté en el porche. Dime la verdad. Exigí. Mi voz temblando como las hojas en el mistral. Él se derrumbó entonces. No con lágrimas. Sino con una confesión cruda, el cáncer de pulmón. Etapa temprana. Pero agresivo como el tabaco que fumaba en secreto. No quería cargarte con esto. Dijo. Sentándose en el escalón. La cabeza entre las manos. Enrique ya tiene suficiente con su propia mierda. ¿Y tú? Tú eres luz. Javier. No mereces sombras. El entendimiento me golpeó como una ola, no era solo deseo, era compasión retorcida en amor. Un lazo forjado en el fuego de las vulnerabilidades compartidas. Pero la rabia surgió. Irracional y punzante. ¿Por qué me besaste? ¿Entonces? ¿Por lástima? ¿Para sentirte vivo antes de irte? Grité. Y él se levantó. Tomándome por los hombros con fuerza. Por ti. Idiota. Porque en tus ojos veo lo que perdí, esperanza. Nos besamos de nuevo. Furioso. Reconciliador. Pero el idilio se rompió cuando Enrique apareció en la puerta. No solo, sino con un amigo del pueblo, un tipo fornido llamado Miguel. Que olía a colonia barata y rencor. Lo vi venir. Dijo Enrique. Señalando a Tomás. Siempre supe que eras un mentiroso. Miguel. Que resultó ser el exmarido de Tomás. Había sido arrastrado allí por Enrique en un arrebato de venganza. Dile la verdad a tu noviecito. Escupió Miguel. Su acento tarraconense grueso como el barro del puerto. Que me dejó por un capricho. Por no poder enfrentar quién es. La confrontación fue un torbellino de voces y verdades a medias. Miguel acusó a Tomás de infidelidad durante su matrimonio, un affair con un marinero que nunca existió. Pero que alimentaba su propia narrativa de víctima. Enrique.
Herido. Avivó las llamas, ¿ves? ¿Javi? Es un destructor. Me robó la infancia. A ti el corazón. Tomás. Acorralado. Explotó por primera vez, tú eres el que siempre huye. Enrique. Mamá te mimaba. Papá te ignoraba a ti menos que a mí. Yo cargué con todo. Y ahora vienes a joderme lo único bueno. Yo. En medio. Sentía el pánico subir como bilis, amor por Tomás. Lealtad a Enrique. Y el terror de perderlos a ambos. Intenté mediar. Pero Miguel me empujó. Un gesto que escaló a golpes no sangrientos. Pero lo suficiente para que el lago pareciera rugir en aprobación. Al final. Exhaustos. Nos separamos, Miguel se fue mascullando maldiciones. Enrique se encerró en su coche. Y Tomás y yo nos quedamos en el muelle. Magullados en cuerpo y alma. Aquella noche. Bajo una lluvia torrencial que azotaba el tejado como dedos acusadores. Tomé la decisión más difícil de mi vida. Caminé hasta la habitación de Tomás. Donde yacía despierto. Fumando en la oscuridad. Me voy. Anuncié. Mi voz un susurro roto. No por Enrique. No por Miguel. Por ti. Necesitas sanar. Solo. Sin este caos que traigo. Él se incorporó. Los ojos brillando con lágrimas no derramadas. No me dejes. Javier. Eres lo único que me mantiene luchando. Nos abrazamos entonces. Un lazo desesperado. Y en ese abrazo. El clímax de nuestra historia se reveló, no era solo romance. Sino redención. Tomás juró contarle todo a Enrique el cáncer. ¿Los arrepentimientos? Y yo prometí volver. No como amante fugaz. Sino como compañero en la batalla. Pero el destino. Caprichoso como las mareas del Mediterráneo. Tenía otros planes. Al amanecer. Encontré a Enrique en la cocina. No con rabia. Sino con una carta en la mano, la última de su madre. Que Tomás había guardado como reliquia. Lee esto. Me dijo. Su voz temblorosa. En ella. La mujer confesaba su amor por Tomás no romántico. Sino maternal. Un lazo que había protegido a su hijo mayor de las sombras de la homofobia rural. Ella sabía. Murmuró Enrique. Y nos amaba a ambos. Pese a todo. El perdón brotó entonces. Frágil como un brote en tierra seca, un abrazo torpe. Lágrimas compartidas. Y una promesa de reconstruir. Llamamos a Tomás. Y los tres nos sentamos al borde del lago. El sol saliendo como una bendición. Lo siento. Dijo él. Por fin. Por todo. Enrique asintió. Y yo. En medio. Sentí por primera vez el peso levantarse. Los meses siguientes fueron un tapiz tejido con hilos de dolor y esperanza. Un camino sinuoso desde la casa del lago hasta las calles empedradas de Tarragona. Tomás empezó el tratamiento en el hospital de la ciudad. Quimioterapia que lo dejó demacrado pero vivo. Con una determinación que me inspiraba cada visita. Yo dividía mi tiempo entre Barcelona, donde mi galería parecía un eco distante, y Tarragona, donde alquilé un piso diminuto cerca del anfiteatro romano.
Un recordatorio de ruinas que se reconstruyen. Enrique. Sorprendentemente. Se quedó, vendió su moto para pagar parte de las facturas médicas. Y en las noches de vigilia, tocábamos la guitarra en el balcón, cantando boleros que hablaban de amores imposibles y redenciones tardías. Somos una familia jodida. Bromeaba él. Pero sus ojos ya no ardían de traición. Sin embargo, el clímax no llegó con fanfarrias, sino con una traición sutil. La más dolorosa, la mía propia. Una noche, mientras Tomás dormía en el hospital, exhausto tras una sesión, recibí un mensaje de Miguel. Sé lo del cáncer. Decía. Y sé que Tomás te miente sobre el pronóstico. Los médicos me lo contaron, es terminal. El pánico me invadió como una marea alta, corrí al hospital, exigiendo respuestas al oncólogo. Un hombre de barba gris y acento andaluz que suspiró antes de hablar. ¿Es avanzado? Sí. Pero no terminal. Con suerte. Remisión en 1 año. Mentira de Miguel. Nacida de rencor. Pero el daño estaba hecho. Confronté a Tomás al amanecer. En su habitación estéril. Con vistas al mar que lamía la costa tarraconense. ¿Por qué no me lo dijiste todo? Grité. Mi voz rompiendo el silencio clínico. Él. Pálido bajo las luces fluorescentes. Confesó, había exagerado el diagnóstico para protegernos. Temiendo que el miedo nos separara. No quería que me vieras como un moribundo. Sollozó. Quería ser tu amante. No tu carga. La furia me cegó, salí del hospital tambaleándome. El sol de mediodía quemando como un hierro al rojo. Fui al lago. A esa casa ahora vacía. Y me senté en el muelle donde todo empezó. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con el sudor, PHNN por las mentiras acumuladas. NGCM por el hombre roto que amaba. Llamé a Enrique. Y él llegó en taxi. Su rostro una máscara de preocupación. Lo matas con tu silencio. Me dijo. Sentándose a mi lado. ¿Hablamos entonces? Realmente por primera vez, de cómo su resentimiento hacia Tomás era en realidad envidia por su coraje, el de enfrentar su sexualidad en un pueblo donde aún se susurraban chismes sobre los maricones del puerto. Yo me escondo. Admitió. En relaciones superficiales. En fiestas que no llenan. Y yo confesé mi miedo, a amar de verdad. A perderlo todo de nuevo. El alta de Tomás fue un renacer a medias, cabello ralo. Pero ojos brillantes. Regresamos a la casa del lago para un fin de semana de cierre. Los tres juntos. Como una trinidad fracturada pero unida. Cocina paella de verdad esta vez con azafrán de Reus y conejo fresco. Y bebimos cava hasta que las estrellas salieran. Allí. En el porche. Bajo el jazmín que había florecido de nuevo. Tomás se arrodilló ante mí. No con anillo. Sino con una rama de olivo. Cásate conmigo. Javier. No en una iglesia hipócrita. Sino aquí. Con el lago como testigo. Enrique. A nuestro lado. Sonrió por primera vez en meses. Yo seré el padrino. Pero solo si prometes no más secretos. La ceremonia fue sencilla.
Humanística, votos susurrados al atardecer. Con el sol hundiéndose en el lago como una promesa cumplida. Enrique leyó un poema de Lorca. El amor que no se nombra. Y nosotros sellamos con un beso que sabía a sal. A vino y a futuro incierto. No fue un final feliz de cuento, Tomás aún lucha. Chequeos mensuales como sombras. Pero fue en VN, perdón ganado en el filo de la navaja. Amor forjado en el crisol de la traición. Hoy. En Tarragona. Caminamos los tres por la Rambla Nova. Mano a mano cuando nadie mira. Riendo de las pequeñas victorias. El lago nos llama a veces. Un eco de aquel verano. Pero ya no es herida, es cicatriz. Hermosa en su imperfección. Y en las noches. Cuando Tomás duerme a mi lado. Suspiro y pienso, fui a la casa del lago con mi amigo. Pero su hermano me salvó. Nos salvó a todos.